Tande sir pini nili nang pan kartujalan take la pen lo karbiang long arat la pen NC hela ra tum EPSLC AB cetak tanglo pula bang so butak ahok ma ahok ke la pen kolosi A la pen kolosi B la bang so butak nang di tang aklar data karbiang long arat tang la netum EPSLC pula tangte netum top ranking netum ke neli hello Sarkirirong Parke General Secretary Alang Lilo, Vikram Hansin, Rajesh Tiso, Rajen Timum, Dhoniram Rompi, Lapen Duolan, Deuri Teron, Lapen Samson Teron, Laikui Nilitum hello. And then Nilitum ke AB pun Nilitum pupe. APHLC ke APHLC pun anak. Non AB buka peklang ke nilituman lega peklang kali lega makan lega peklang na kaning kia tum do hala ayah tum non long hala long walk tu ke dam tum la tum si ke peklang lagi nilitum ke pupil lagi APHLC ke siapa lah aku APHLC nilitum ba job program sital job party sital lah pulau Central Body Pen President General Secretary tum chini dun de pin pen a program ki NK lage APHLC a program kali lage lage non hala nangli mohaki pu lai ho ya program ke lage APHLC a program kali lage Manila ke me thang jong pen oi hala tum aning ke hang pen bang party ke chesang bang tum lo mene la son bang year ko Lasi la bang solam lasi nani klardak pen karbiang long arat tang pan ke thang ko chorul Tante labang so EPSLC po program long nang ni pana arju je pin pen rada tum dunang jima dunang le labang so pathak nang di karbiang long arat la pen NC la rada pan nang di than paklar jima Neli pen ba General Secretary pen neli tum Central Body itu ningje je tikke lake APHLC program kali lo jom si APHLC program kali dek si kedang boleh te lake APHLC kapi phuk akam pinak ko gadi lake lanon hala mobile nang litin lu bom AB pu pu atum opinion ni lai hui ke lake APHLC kapi phuk ya kam lo se claim lo election lo ni lipana pe rem ya pan lo la pen nili position tapang dei ya pan lok se claim lo lage la nili kopulom nili position hedi nili kang tui kang dei la na pang dei ya pan lok se claim lo lage AP non MP election na nili pan ape rem ya pan se claim lo lage la si jo si tum karbiang long la pen siksidul pangtang ni autonomous state talang long nang ji pulotan te nitum lo kan si claim nang ji lo ke the ka tum si claim nang ji nitum ne lo kan nge ver lo alam si kan nge ver atum la posin ne tum pu petik ke hala aka pregalong ki dun ke la ke APHLC ka pi phuk ke plan de po la si nilita choning ri lo man hura hala bang APHLC pu ka krong thapra non APHLC ka pi phuk aka ke claim atum long ke dun de nang ji la ke dun de nang ki dun lo te la ke APHLC ka pi phuk lo lage BJP RSS bongo sena to man ke rap dun lo la thek lor lo ako ni tum ke chini ke la non hala ke dam bom tum ke la ke BJP pen bongo sena RSS tum si ke rap dun lage pupi de hala tum ko nat pen lo po ana poisa ke lom po di police dan ne dun de lo hala tum mangi neli tum mangi download de APHLC tum procession rally download de police dan ne dun ti ke neli tum man ke kita hala tu mau pan ke nemni manili tumpu red lo la salam amanon ke nemki long bang nem dum hoi pu pu bedam long le de setan non pi ako bedam long et le tande chorol la sa nang di ke than